información que le dan más antecedentes que nosotros no conocemos, que ignoramos que están en la carpeta y que él los transmite de alguna manera los letras. Ahora, sería interesante también en ese sentido general que se aclarara por parte de Luis Petersen en qué momento Fernanda es sacada de la bodega. ¿Es sacada con vida? Cuando está en el periodo de estar secuestrada, o posteriormente el cuerpo, cuando ya fallece, lo sacan y después lo reingresan a la bodega. Es distinto, porque ahí se sumaría, por ejemplo, la teoría de los topos, que hablaba de que la habían cambiado. Ay, ya, chao.